Ӗҫ ҫынна илем кӳрет тенӗ ваттисем. Мӗн авалтан чӑваш халӑхӗ ниме йӑлине пӑхӑнса халӑхпа пӗрле кар тӑрса кирек епле калӑпӑшлӑ ӗҫе те пурнӑҫланӑ. Ытларах чухне ҫӗнӗ пӳрт тунӑ чухне ял ҫыннисем, тус-тӑвансем тата ялта пурӑнакан ытти йӑхташсем пухӑннӑ. Куславкка районӗнчи Ырашпулӑх ялӗнче вара ниме йӑлине пӑхӑнса сӑваплӑ ӗҫе пуҫӑннӑ. Кунта халӑхпа кар тӑрса Турӑ ҫуртне ҫӗклеҫҫӗ. Ырашпулӑх ялӗнче чиркӳ пулнӑ, анчах та вӑл 1930-мӗш ҫулсенче ҫунса кайнӑ. Унтанпа тӗн уявӗсене паллӑ тума ял халӑхӗ кӳршӗ саласене ҫул тытнӑ. Геннадий Максимов пуҫарӑвӗпе вара малтан пулнӑ вырӑнтах чиркӳ хӑпартма пуҫланӑ. Укҫа-тенкӗ пухма та, калӑпӑшлӑ ӗҫсене пурнӑҫлама та ял халӑхӗ кар тӑнӑ. В шестнадцатом году. Кун ҫак вырӑнӗнче фундамент ятӑмӑр, халӑхсемпе сӑмахларӑмӑр. Все, мӗнне пуҫтарӑнса, мӗнне и фундамент ятӑмӑр. Вара 17 мӗнне 17-мӗш ҫулта пуҫларӑмӑр. Ну, куна хӑпартма потихоньку. Сруб илтӗмӗр, пӗтӗмпе халӑх пуҫтарса, ну, молодежь, самое главное, молодежь кунта мӗн, нумай ӗҫлесе. Плотницкий ӗҫсене пӗлеҫҫӗ. Кунта хам пӗр пӗччен мӗн тӑва пек, ним те тӑваймасть. Только вот халӑх килет, хальччен вӑл ниме пулнӑ. Ниме илсе, халь ӗнтӗ ун пек ятсем мӗн тума, мӗн тур ҫамрӑксем манса кая пуҫларӗҫ, но эп ӑна астӑвап ун пек япаласене. Халь те паян та эпир ҫак чирӗке туса пӗтермелле тесе ҫине тӑрса ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫак чирӗк пуҫланӑранпах ӗнтӗ ял халӑхӗ каласассӑн тухаҫҫӗ, тухмасӑр тӑмаҫҫӗ, кӑмӑлпах питӗ тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлетпӗр. Арҫыннисем те, хӗрарӑммисем те килти ӗҫе пӑхмасӑрах. Мӗншӗн тесессӗн пӗччен иккен тумалли ӗҫ мар вӗт ял халӑхӗпе. Ырашпулӑхсем ӗлӗкхи пекех ӗҫе пурнӑҫланӑ май пӗр-пӗринпе хутшӑнса тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Паян та пӗрле пурнӑҫламалли ӗҫсем ҫывӑхрах паллашма, туслашма, ача-пӑчана ӗҫе хӑнӑхтарма, явӑҫтарма пулӑшаҫҫӗ теҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Кӑмӑл-туйӑмсем питӗ лайӑх, ҫавӑн пекех ӗҫлетпӗр. Кашнинче вот мӗнле тума пуҫланӑ, ҫавӑн пекех кашнинче килетпӗр, ӗҫлетпӗр. Питӗ лайӑх, ял халӑхӗ питӗ лайӑх пирӗн, пулӑшать, кар тӑрса ӗҫлетпӗр. Аслӑ ӑрури ҫынсем ҫул кӑтартсан ҫамрӑксем те вӗсенчен тӗслӗх илсе ырӑ йӑласене малалла тӑсма ӑнтӑлаҫҫӗ. Чиркӳ хӑпартас ӗҫ чылай вӑхӑт йышӑнать, апла пулин те кашниех ҫуллахи тапхӑрта та вӑхӑт тупса ӗҫе хутшӑнма тӑрӑшать. Иккӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Крыша айне лартӑмӑр пӗрремӗш ҫулнех, вӗҫ фундаментран пуҫласа, купаласа кантӑкӗсене те лартрӑмӑр ҫав ҫулах. Ҫулла пӑртак вӑхӑт ҫукрах та шалтисене хӗлле ӗҫлерӗмӗр, обшивкине пӗтӗмпех. Ял халӑхӗ ҫамрӑксем пулӑшсах тӑраҫ. Хамӑр тӑрӑшсан, Турри парсан, пулӑшсан туса пӗтеретпӗр пуль-ха. Хастар та вӑйпитти арҫынсемпе пӗртан хӗрарӑмсем те вӑй хураҫҫӗ. Чиркӳ тавра ҫум курӑка тасатаҫҫӗ, хӑйӑр, хӑма таврашӗ йӑтма пулӑшаҫҫӗ. Урамра тирпей-илем кӗртмелли чылай. Чиркӳ ҫуртӗнче шалта ҫывӑх вӑхӑтра алтарь вырнаҫтарсан малашне тӗн уявӗсене кунта ирттерме май пулӗ.